Adentro calabozo, el tres mga barangay tanod del barangay Kasanyangan. Después kanila insinya que sila alegaumente el quien naman salvage un persona. Residente del Barigong Tugbungan alina sitio Bugok Kasanyangan anoche con el mga arrestado persona. Ya puede conocer como kanda Abdila Sabaluta, Hakim Elhano y Austitukyo Antimano. Mientras el uno del di uban líder del tanod, si Omar Hanapi, tabusca pa el autoridad este tiempo. Asigun con el report del Station Commander del Police Station 7, Police Superintendent Nonito Asdai, ya puede asigun conoce el víctima, nombrado como si Christopher Kawilan, 25 la edad, residente del Tugbungan con Christopher Yatahya, asigun el mas sospechado al na un lugar na sitio Bugok Kasanyangan. Iya puede este llevar hospital del más temprano. El víctima lleno del herida del tajo ng cuerpo, quien algaumente, ya deja por causa pensaba muerto ya. Base na statement del biktima, konile ya kabatahya el mga tanod del Kasanyangan, ya tapatip el suboka, ibuta ali parte na bakawan lugar del barangay Kasanyangan. Ya defende también el mga arresto persona con el mga akusasyon kontra kanila. May sugat siya. Saan yung mga sugat niya, sir? Sa parting-parting mga katawan niya. Sugat ng ano, sir? Yung itak yata yun. Kinaga siya? Oo. Pero duda niyo, sir, sinong gumawa nun sa kanya? Na yun lang hindi ko alam. Wala talaga akong maisip na dahilan kung anong nangyari sa kanya. Pero anong trabaho talaga ninyo, sir? Barangay Tanod kami. Oo. Tapos itong tao na to, sir, madalas niyo makita sa barangay? Ewan ko lang, hindi ko nga alam. Hindi ko nga nakita. Aumento pa del biktima. LA sigunta kami na aliparte del Rojo Kasanyangan cuando llama con él el mga taman duty tanod. Espanta cuando supla con él na cabeza hasta perde wisyo. Ta investiga ahora la autoridad si verdad si tiene que hacer el mga arrestado persona con el crimen. Mientras al víctima, ta procura ahora recupera na hospital. Albert Luna, Dateline Zamboanga.